Witamy i zapraszamy. Bardzo gorąco i serdecznie. Następny ciągnik z Żakowa. I wjeżdża Żakowo. Witamy mieszkańców z Żakowa. Sołtysem oczywiście na czele. Duże brawa. Jeden tyś jachtowy widzę, jachtowy w zielonym mundurze. To jest właśnie ten, co duże do zeków i do sarnów. Dla sołtysów tak, i dla wozu pięknego. Peletonu, tak. Tak jest. Szanowni Państwo, drodzy goście. Współpracuję oczywiście tym, co tworzą maszyny, tym, co robią auta, żeby dojechać, przejechać, żeby lżejsza robota była. Wszystkim, które w jakikolwiek sposób są przyczynili też do dzisiejszego świętowania go tysiącleczenia i jakąś robotę na to niego włożyli swoje, żeby my mogli sobie balować. Uważam, dożynki za otwarte. Dziękuję bardzo. Księdza proboszcza. Duże brawa. Witamy jeszcze raz wszystkich sołtysów. Przyszliśmy się tutaj dobrze dzisiaj bawić. Teraz będzie dzielenie chlebem, także zapraszamy mera, żeby podzielił chleb i chleb będzie rozdawany przez